Ke dumedisa lebitsong le le matla la morena le mopholosi wa rona le Jesu Kriste. Le boela hape nako e morena modimo a re fileng yona hore na lona re tlo ithuta lentswe la hae. Boithuto ba rona bo ntse bo tswela pele. Ena ke karolo ya bosupa ya buka ya tshenolo kgaolo ka 13. O tlo elellwa taba ya hore moapostola Johane ha a tswela pele ka ditaba tsena tseo morena modimo a mo senoletseng tsona. O hlahisitse taba ya hore kaofela ba ileng hore ha ba tlo ema le Kreste, kaofela ba ileng hore ha ba tlo ema le mookamedi ya phahameng, kaofela ba ileng hore ba tla nyefola modimo, ba tla bua ka boikakaso kgahlanong le morena modimo ka diketso tsa bona tsa kgumamelo, ba ileng hore ba tla iphapanya letsatsi leo modimo a le kgethileng, mme ba ikgethela letsatsi le kgethilweng ke diabolose a sebedisa puso e leng sebata. O hlalosa taba kena o re kaofela ba ileng hore ba tla tswela pele le ha ba utlwile nnete, ba sa batle ho obamela morena modimo ka letsatsi la hae le a le kgethileng, mme ba obamela Satane ka letsatsi la hae le a le kgethileng a sebedisa puso. Bao ke ba e leng hore mabitso a bona ha a ka a ngolwa bukeng ya bophelo ya konyana e leng Kreste Jesu ho tloha matheong a lefatshe. Mme taba kena ha e qetella tabena moapostola Johane mane temaneng ya 10 o hlahisa taba ya hore mona ho tla bonahala tiisetso le tumelo ya badumedi. Hobaneng ho tla bonahala tiisetso? Hobane rona ba tsebang nnete, rona ba emelang lentswe la morena modimo, ha bongata ba lefatshe bo sa emeleng nnete ya morena modimo, re tlo hloka ho tiisetsa nneteng eo, mme ha re ntse re tiiseditse jwalo nneteng eo, re tla ba le yona tiisetso, re tla ba le mamello, mme Kreste Jesu ka nako eo yena e beetseng ka thoko o tla tloha a tlo re pholosa lefatsheng lena la sebe. Ka re morena a ka o hlonolofatsa ngwaneso hore ha re ntse re tswela pele ka boithuto, elellwe taba ya hore nthwena ha e lwantshe mang kapa mang, empa nthwena ke ho itsebollela hore nna le wena re tsebe dinnete tsa Jehova modimo, mme re obamele modimo ho ya ka tsela eo a batlang ka yona. Ntho tsena kaofela di entswe ke lenaka le lenyane le leng hore le dutse troneng ya Satane. Satane a le neha borena ba yona. Ngwaneso e re ke qetele karolo ya botshelela ka mantswe ana a horeng ya nang le tsebe ha utlwe. Kgutlela morao, fuputsa mangolo, batla thato ya morena modimo, hobane Jesu wa tla, mme Jesu ha atla o tlela kaofela ba ileng hore mabitso a bona ngotswe bukeng ya bophelo, ba ileng hore ba ikgethetse Kreste jwalo ka morena le mopholosi, ba sa swabelang nnete ya hae, ba ileng ba mo emela maemo a sa dumele. Morena modimo a tla o hlonolofatsa ngwaneso ka Kreste morena. Amen.